c'è un secco e le mani c'è molto va bene va bene su giocato 24 su giocato 24 cerca di non lasciarmi lì un po' presto va bene cerco di non farlo proprio va bene allora dai su quando ci sei io sarei anche a posto si si va bene attenzione a questa so la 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 no vai giù dai ormai c'è una fine giù dai o di indanna, di indanna giù vai giù di indanna giù o di indanna giù qui sono sbagliato qui sono sbagliato ahi verso qui sono sbagliato